3 nan byanlar ngae, Gaqliqlaer mirkhanq Gaqna meuq-anr oermr bar-eu bawq-iq jav-eu mae. Yeqsur-euq aqma khawf heugar jawr-eu mae. Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr khawf, oermr bar gar kurtaq-euq mae. Aqgaf dzaruir kharjav-eu dawrjir shaw-euq mirnae, Yeqsur-euq aqma Yeqsur-anr aernaeq-eu, Aqha maq aqgaf dzaruir maqpar jav nga. Yeqsur aer-eu, Aqma nawr ngaq-anr heulof nga, khoerlof nga laer maqaer ni jawr sher. Ngaq-euq aryamq maqkeuv lar-aq siq. Khoerngae, Ngaqli har aer-eu lof-aer mr-awq laer, zaqkhav deuq-anr Yeqsur-euq aqma aernaeq-euq mae. Yurdav tsawrhaq deuq-aq, zanrsanrkhof-anr tafler-awr, ircuf yadzuif shawr-eu zanr jav-eu mae. Khoer-euq gharduq ircuf khawf anr-eu khaqlo ciqcur kof siq khoergar bijav-euq mae. Khaqlo ciqcur khoer tiqsiq-euq ircuf ngaq keuv kof keuv aerghaqni deler-eu mae. Ciqcur teudeuq-anr ircuf khawf anr-awq laer, zaqkhav khoerdeuq-anr Yeqsur aernaeq ngae, bi laeqlaeq ni khawf byan jir-euq mae. Khoernar, Nymq-mr pov jawr-aq, ciqcur teudeuq-anr khawf anr taq-euq ircuf par kuqdov-awr, aqjar mr gar haw-eu aqyuif ghaq-anr ciqha naeq-ir-awq laer, aqyawfmaf-anr Yeqsur aernaeq ngae, aqyawfmaf ciqha naeq-ir-euq mae. Yeqsur nae aqgaf dzaruir bipyeuf-ir-euq ircuf khoer-anr, aqjar mr-eu aqyuif ghaq kuir haw-euq mae. Aqgaf dzaruir khoer aqgar nae oe-euq aqyawf maqsiq nya. Ircuf kuqdov lef-euq zaqkhav khoerdeuq taef-aer siqnya-eu mae. Khoermirnae, miqzaq sheuq-eu ghaq-anr aqyawf kur-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqcawq-aq, kuirdzaeq-eu aqgaf dzaruir jeqhuq khar naeq-awr, daqyan deuq dawrdaev laf jawq-aer byawqdzaeq-eu aqgaf dzaruir khar naeq nmr. Nawr beu kuirdzaeq-eu aqgaf dzaruir nymq-mr keuvni maqkhar naeq-aer bijav-euq law hawr ngaq tawr. Yeqsur-aq, Gaqliqlaer mirkhanq Gaqna meuq-anr khavjeq-aer ghae-eu yawbae hmq khoerlof-aer mr maeqnaeq-euq lafkhoer, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer panmaeq naeq-awr, aqyawf-euq zaqlanr deuq aqyawf-anr janlar-euq mae.